Cek, cek, cek. Horas madihita nama dohoti parmingguon di HKBP Mampang Prapatanon. Tarlumobi di hamu natongon obasod dope. Perjulu sahali marsaur dohita di ingananon. Dongat tama debata. Taparade maroha do pikirata. Martang yang nahohom mahita di bagasan rohat tabi. Amin. Tapuji batu hatta sian marede maita sian buku eder nomor 220 tolu ayat sada 1 tolu.
marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni toddi parbadia na tumopalangit do tanoon. Amen. Biar mida Jehovah do permulaan ni hapistaran, maruli hamaloon ni roha na sumurung do sude akka na mangulahosa, hot do barita na iro di saleleng-leleng na haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata pargogo na suhatu dosan, nabadia doho, pardosa do yang gohami, alai diod dingi hodo akan namarhaposan jalan nama porus tuho, alani i rohami tuho mangasahon asini roham, sayunang tulak hami siat julum, akup ni i lehod dihami rohana girgir tumangihon hatam, asa huboto hami mangulahon lomo ni roham, ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tangihon hamuma pati ni debata, sian hata haporsiaon ponggol paduahon dohot lapatanna. Ponggol paduahon hata haluaon ni manusia. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean siat toddi porbadia, adorang sohabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus, na mate tarpajal do ibana dihaw pinarsilang, na tuat tubanua torudung ditanom, na mulak mangulu diari patuluhon, na manaik tu surgo, lau huddul tu siamun ni debata Jehovah, amanai pargogo na sohatu dosani, disima ibana pay mamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Dia do lapatan nii oddo na di parhatu turohakku do
anak ni debata situtu Yesus Kristus, na tinubuhon ni amana di narobi ni narobi. Jala jolma situtu do ibana di tubuhon si Maria, adorang sohabubuhan. Ido tuhaku na humokopau, jala na makamonakon, di palua do ausian hamagoan, au na hona toru dohot sian dosa, dohot sian hamatean, dohot sian gonggoman ni sibolisi. Dada sere manang perak di baen, tung mudar nado na arga jala na badia, dohot habebernit ni siak ni bagi nati naon nai, dohot hamatean na sosian salana, asa ibana na puna au, jala asa tigor rohaku, jala botor, jala sonang mangului ibana saleleng-leleng na di gonggoman na. Asa songon ibana au, na hesian hamatean, na mangulu jala manggonggomi saleleng-leleng na, ima natutu situtu. Atong rak mangidogugo mahita tutahata debata, laho mangulahon pati nai. Tatopotima dosata. Ale Tuhan debata nabadia jalana bonar, parasi jala partalup ni roha jalana basar doho. Semar pangulahi maroham midahami, dibaheni saise sama sudena dosa nami. Dang adong nahu pangasahon hami dukkon ni asi ni roham. Hati goran na pinatupan ni anak mulo nahu pangasahon hami tujulum. Dibaheni pasonang jala apuli mahami, akka nahinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Tabi kema hata baga-baga taringot tu hasesaan ni dosa. Adong do dihita situan ni malim na songoni, nahudul di siamun ni habangsa ni hatongamod di banua gijang. Di baheni tarbaheni bana do panguluhon ro di ujungna akan nasadok ro tu debata marhite ibana. Na mangulu do ibana tong asa ditangyakon nasida. Hasangapom ma di debata na di gijang. Amin. Tabigay mahata ni debata turpuk ni minggutta sadarion. Ima sian Lukas biddu 10 ayat 21 sahatu 24. Tajahama marsoris-sorin. Laos ditiki ima marulup-ulup ibana di bagasato di purbadia madok. Hupuji huamang Tuhan sigonggom banua gijang dohot tanoon. Ala ditamod di konhoi sian julun yakan apistar dohot nama roha. Gabe di papatar hoi tu akasio dihonoton. Olo amang ido dihalo mohon roham hian. Dungi didopak mapulik akasisiana madok martua ma akamata na marnida nanida muna. Ima sahatna martua do akan natumangihon hatani debata jalan nau piopsa. Amin.
tidak kon maha porsiao tai, songon na hina tidak kon ni dongata saha porsiao di sadok portibion, rap mahita madok, au porsea di debata Jehovah, ido ama pargugu na suatu dosan, na tumo palangit do tano, au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sadai, ima na tinugon si Maria, na gabi-gabi siato di porbadia adorang suabuan. Ido tuhatta na tumaon na birnit di panghuman silatus na mati terpajal do ibana di hau penuksi na tua tu banuatur dari patuluhon na manaik tu sugo lahudul tu siamun di bata Jehovah amanai pargogo na suatu dosan disima ibana pa mangulak su tanong mangumi halak na mangulu do na mati au porsea di top di purbadia cara adong sada uria na badia uria atau halak Kristen akan na badia dohot dihasesami dosa dohot dihatai nama dok mulak mangulu sogut daging halak mau mate dohot dihanguluan na sora sudah. Amin. Tapi gema ting di huriata Horas Medita Salautna Warta Jemaat Minggu 22 Oktober 2020 Guarni Minggu tasadarion ima minggu pa 20-hon dung Trinitatis manang hasitulus adaon do topik Jehovah do mual ni hatuaon sian Yesaya 45 ayat 1 ayat 7 napasahaton jamita Pendeta Bilman Simanukalit. Paduahon partangyangan wik di hari Selasa 24 Oktober 2020 masuk pukul 10 sia 30 wib patu paut tado partangyangan wik di wik 5 di keluarga M Samosir Boru Sihaan Maringanan di Jalan Sadar Raya nomor 70 sia Ciganjur Jagakarsa. Rap mahita mandohoti partangyangan ini secara khusus luas ni wik 5. Patanakon hatani debata menang PHD di hari Rabu 25 Oktober 2020 pukul 10 WIB. Punguan lansia di hari Kamis 26 Oktober 2020 pukul 10 pitu WIB. PHD Ina Kamis di hari Sabtu 20 Oktober 2020 pukul 10 pitu WIB. PHD Ina Deborah di hari Sabtu 20 Oktober 2020 pukul 10 sia WIB. PHD Ama. Kegiatan PHD Maringanan di Gedung Serbaguna. Pak Opaton Permingguan Variatif HKBP Mampang Perapatan Minggu 20 sia Oktober 2020 pukul 10 pitu WIB Maringanan di Gereja HKBP Mampang Perapatan di Patupado Permingguan Variatif. Palimahon liturgi Natal Sekolah Minggu. Hombartu program sekolah minggu tahun 2020 ima Natal anak sekolah minggu dinalaho membagihon liturgi Natal pinabotohon tuakan atoras ni sekolah minggu asalaho konfirmasi tu guru sekolah minggu ganuk kelas pengambilan liturgi Natal paling lambat minggu 20 sia Oktober 2020. PIC kelas kecil Kak Serli Utajulu, Kak Marta Sijabat kelas 1-2, Kak Angels Manjunta kelas 34, Kak Seli Manalu kelas 57, Kak Pia Purba. Paunopon tema Natal 2020, tema Natal tahun 2025, kemuliaan bagi Allah dan damai sejahtera di bumi. Sian Lukas 2 ayat 14 papituhon tona rapot pandita hatopan. Nah di hari Senin sahat 7 Mat 16 1 20 Oktober 2020 Maringanan di Jetun Silangit Siborong-borong Nunga di Patupa Rapat Pendeta Hatopan HKBP 2020 Denggando Mardalan Ulauni di Tupak Asini Rohani Tuhata Dung Tiktingon Jahonon Ma Tona Rapat Pendeta Hatopani Pawaluhon Namonding
di hari Kamis 10 Oktober 2020 nunga marujung ngolu inang Nyonya R Simausong R Borusia Gian 78 tahun tubuh 22 November 1944 alamat Gang Sadar Sada A nomor Walu keluarga Timurni Pondok Melati Sian Sektor Sada dimakamkan di hari Sabtu 21 Oktober 2020 di TPU Pondorangon tabuan ma ditangyakta asa tuata na mangapuli keluarga na tinggal hononna pasiahon ruas namar sahid tabuan ma di bagasan tangyakta akar ruas namar sahid hatani debata pasat madalamu tujahu bajalah haposi ibana asa ibana paturihon salmen 37 ayat 5 pasal puluhon nomor ulang tahun para dohot ruas pasaton selaut ulang tahun tu ruas di Huriata nomor ulang tahun di bagasan Samenggon idok hatani di bata ai tambani do di hoga gajang ni hari-hari dohot tahun ni ngolum dohot dame poda tolu ayat 2 pasal puluh sadahon parhepengon terlampir akapelean hamolotion dohot nasing nasujinaha di tingon taida ma di harotas acara nadong di tabe songoni matik tini Huriata di bagasan Samenggon tuhata masuk tona rapot pandita HKBP 2020 madapot tona hinalongan sudir ruas dohot parado di Huria Kristen Batak Protestan di Inganan Nabe asini rohama di hamu dohot dame sian debata amata dohot siat Tuhan Yesus Kristus amin tapuji matuhata Yesus Kristus Raja ni Huriai nasai marsi hohot mangaramoti dohot mama sumasu Huriana nang akan naposona di nasa ragam ni pakobisyonna patardo nang denggan basa ni tuhata umbahan tiur pardalanan di rapot pandita Huria KBP na parjolo sahali patupa di parhutaan na poso bulung jetun silangit tapanuli utara mamuka sian 10 Oktober 1 20 Oktober 2020 on marapot hatopan di sandok pandita ni HKBP na parjolo dung mardalan sentralisasi keuangan HKBP ni dohotan ni 1877 halak sian 2004 halak pandita ni HKBP sinondang ni tema HKBP proaktif menghadirkan kebaikan Allah bagi semua Matius 5 ayat 45 dot subtema pendeta HKBP berkomitmen memperbarui diri untuk profesional menghadirkan kebaikan Allah dalam semua aras pelayanan HKBP tanpa diskriminatif dan rasis. Urido mardalan rapoti sian pamorai satu pengunjungi di bagasan hasadaon ni parhama manggion marojahan tu holong ni rohani tuhata Yesus Kristus. Ibu haido rapoti marhite pertangyangan maniruon ni pendeta Krise Angki Gosal Wakil Sekretaris Umum PGI dohot ulaun nabadia dalan manogu huhut pataruhon sude parapot mandohotisa di bagasan holong dohot tondi parhaha maranggion lau makatai sumakapi huhut manotopon aka haputusan nama cairga nama caibelga pakohona tu padalan ni pakobasion ni HKBP na okumenes tujolo talas sondo haroni penceramah tema ima Dr. Hans Peter Grossens sian Universitas Münster Jerman dohot Rev Dr. Jansen Wip sian Departemen Misi dan Ökumene Evangelis Kirche im Rheinland Jerman jala penceramah subtema ima pendeta Dr. Andar Gomos Pasaribu dohot pendeta Dr. Beni Sinaga Suang-songoni rodo aka panggonggomi natakas mangalehon pakirimon dohot pamikiron tusude parapot marhite hatahuasi pinasaat nasida anggiat sisada urdot uria dohot panggonggomi paturehon hasadao ditongani masyarakat rap manjalahi haisaron siala panahit sosial songoni masyurupan mangagohon stunting nasai masa dope di tonga-tonga di bangsota marhite parmahanion ni opu porus HKBP takas dosado pandita ni HKBP disosoi asa
lamar hatauon mangulahon tohonanna secara profesional. Tiruan di hata dohot di pangalaho haporsion nang holong ni roha marhibul ni roha huhut marhaun duhon tu debata marhite pasituon mangulahon pakobasionna di HKBP. Manomu tahun Okumene inklusif 2024 sisa daroha sandok pandita HKBP asa parsis dohot rap dohot sude home ugamo huria bangso mengadopi krisis ni portibi isarani portibi nalam mohop hapogoson porang diskriminasi rasisme na menggadis jolma dohot ketidakadilan songon hataridaan ni Okumene inklusivi di patupa ruas ni rapo padita KBP do haradeon papulikon otik B sian balanjona si pasahatonna marite induk ni huriata lao mangurupi gereja Kristen Protestan Mentawai Manang GKPM. Di Togihon rapot padita KBP 2020 do asarap hita saluhut ruas ni huria do parado ni HKBP lao pasidin nasa rumang ni pangalaho diskriminasi dan rasis nama korhon ketidakadilan marhite parange nah haposan jala tiruan menjaga hodiri dohot dongan humaliang marojahan tu holong ni suhata di panggung mito ni ngolu siapari di tengah-tengah ni keluarga huria masyarakat nang lingkungan hidup manang ekosistem umaliakta di arahon rapat pandita HKBP do sude ruas nang parado HKBP asa sisada tahi padasip pakobasion parsombantu di bata jala pahoton parsaoran namar situtu manarihon akadongan namar hatawon natuntu manang different ability pahisaton parnguluan nasida di partondion nang di pardagingon dalan parhisaton pakobasion dohot parsidohotan ni ruas ni uriana marhatawon natuntui ditutup penrapot pandita do buku panduan pakobasion tu nasida ditogihon rapat pandita KBP do ruas nang parhalu HKBP asa di bagasan hasadaon pasauton haju jupang ni hadamayon di tonga-tonga ni ngulu namar uria do namar bangso di nama nomu-nomu pesta demokrasi Indonesia tu tahun 2024 nang ma sisada penetapan hita salut na lau patuluson proses pemilihan umum marhite memakai suarata songon warga negara Indonesia di bagasan tanggung jawab jala di bagasan hibul ni roha hita pabor haton huhut manang yakon akadongata nadohot di konstelasi pemilihan umum ini gabe sira dohot panondang sitindangi Kristus di tengah-tengah ni ulaon nama cai balgai so patubu akka parbulatan di huria bangso dohot masyarakat sudin sude mahuria pahobar manang paumbu pakobasion marojahan tu dokumen-dokumen nang tinotopon ni rapat padita mahat pardomuan tu buku panduan keseragaman pelayanan revisi terjemahan agenda sekolah minggu revisi terjemahan agenda bahasa Indonesia pernyataan iman tentang pekabaran Injil HKBP ayat Alkitab dalam pengajaran katekismus panduan tahun politik dokumen oikumenes peneguhan sidi jemaat difabel dohot konseling dan pemeriksaan kesehatan calon pengantin marnida parukioloni pandita nang ruas ni huria naro sian dirina dohot sian duru ni dirina rapot pandita KBP pasaton pangiduan tu opuye purus pabangkit tim parmahani manang konselor namarurason pareses pandita dohot konselor rapat pandita KBP makamoletehon pardalan desentralisasi torus marsitutu mangudutisa huhut lam marsitutu pahisaton mutu ni pakobasion di bagasan rohana bulus rapot pandita KBP manogihon sude ruas nang parhalado marsitutu patuluson pardalan ni sentralisasi keuangan KBP marhite nama sagihon hombartu hatut tuanna manuraton di buku panuratanna laos manoson hibul hombartu
Parsagina. Songonima pinasatona ni rapot padita KP 2020 saya di pargogoi jala di patau amata tuhata debata mahita saluhutna laho para raton barita nauli jala gabe pasu-pasu tu sandok portibion patudos tulu sada Musa 12 ayat tulu marsangap ma Tuhan debata Jetun Silangit 20 Oktober 2020 atas guarni parapot Ketua Rapat Pandita Pendeta Maulinus W. Sregar MTH Purus KBP Pendeta Robinson Butar-Butar Ima saat
meni debatana sumurung sian saluhut roha, ima mengeramoti aka ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amen. Horas madihita muka manginang, au padita bilman semanukalit naung pensiun sian HKBP, pasahatan berita nauli, di huriata di bagasan sadarion. Horas madihita. Trup jamita na di pasahat tuhita ima na tersurat di Yesaya 45 ayat sada saharudi ayat pitu. Hujaha masih juluh hamuka manginang berekamu ma melutung adong di slide. Yesaya 45 ayat 1 sampai dengan ayat 7. Songono dohatani Jehovah tuna meniahanna tu sisirus nahutiup di tangan nasiamun papatuhon akabang so perbegu di jolona jala makar hari si jata sian goting ni aka raja mengukap di jolona aka pitu doh bahal unang hicu di dapot awa merdalan di jolom jala pahronopon aka betul-betul ropuhaku ma aka pitu tobaga jala siga aku aka sordak busi jala lehonok kumadiho arta akan na dihahulomon dohot homitan akan na tinabunihon asa ditadaho au do Jahuba debatane Israel nama joguarmu alani Jakob na posoki dohot alani Israel na hupiliti ubahen na hujuho di guarmu pola marsahala guarmu hubahen tagan so ditadaho do pe au do Jahuba jala dangadong bede bata dukon ni au huhohosi doho tagan so ditadaho do pe au tagan so ditadaho do pe au asa ditadahalak akan sian habicaran doho sian hasudutan naso adong de bata dukon ni au do Jahuba jala dukon ni au dangadong au si jadi hati uron doho si top pahahulomon si bahen hadameon doho si top pahamagoan au do Jahuba si bahen saluhu nai ima sahakna kamu kamanginang macai uli jamita dihita di bagasan sedarion napa botohot tuhita jalan apa ngotot tuhita debatado mual ni haluauta dan Tuhan akan melakukan semuanya itu marhiti-hiti manang napiga hal na ikut taatusi buido marhiti-hiti jolma na pinilina. Jadi bukan harus dari orang Israel. Dungi diinganan na pinilina dan ikut di Israel. Dungi musi marhiti-hiti cara ni di batasa diri dan ikut merhiti-hiti cara nasomal taatus. Bagus sekali firman Tuhan ini. Dan saya hendak mengajak kita semua terutama anak-anak muda yang ikut dalam kebaktian pada hari ini untuk dapat memahami kebenaran firman Tuhan ini. At biharo pani ngadi geser, at bihanga digeser pemahaman yang kena posobulung taringo tu namar debata, taringo tu namar haporseaon, alani pengaruh internet nuaing. Saya sangat bersyukur bahwa ada internet sekarang ini yang memberi kepada kita banyak sekali informasi yang kamanginang. Alai di balik ini macai mabirau. Apalagi tuaka generasi naso gudang rupani madai pembinaan kerohanian ya. Mula kana marguru malua dok mar sekolah minggu ya kidopi abu dopi nasida hot di bagasan haporseaon. Aleka tu kada dana na somar sekolah minggu apalagi kena baru tubuh yang barangkali juga alani covid na tuari dan lau betu gereja. Nah ini generasi ini saya takut bahwa mereka tidak dapat menangkap apa yang barusan ahan apa lainnya hodokoni rupani debatado mual ni haluauta debatado sumber ni keselamatan di hita. Apa iya? Pasti mereka mengatakan seperti itu. Kelepasan seperti apa? Dang na melua au, dang na melua hita, dang nang merdeka hita kita kira-kira gitu ya.
Apalagi dengan kurikulum merdeka sekarang ini. Anak-anak bisa mempertanyakan seperti itu. Apa memang masih seperti itu pemahaman kita tentang Tuhan, tentang keselamatan, dan juga tentang masa depan. Saya muka manginang macai bagak untuk diperdengarkan dalam kebaktian kita pada tahun 2023 ini mengenai firman Tuhan ini. Aibereng majolo amanginang na dipakai debata lau patu pahon haluau ni marhite-hite terupuk na jami taon na paluahon na marsuru mula anon hala Israel sian Babilonia dan hala Yahudi kan alai sadahala na marguar si Cyrus Kores. Jelas si Kores seperti kita tahu dia bukan orang Yahudi, bahkan dia tidak mengenal Tuhan sama sekali. Leber ngamangidang bahwa orang yang tidak mengenal Tuhan ini pun dapat dipakai oleh Tuhan sebagai alat di tangannya untuk melakukan rencana Tuhan. Mersiajar hitasiani. Siapapun orang-orang asing bisa dipakai oleh Tuhan Allah. Boleh dipakai Tuhan debata, gabedala di ibana lau patu pahon haluaon, mengaleho pasu-pasu. Hampir saya mau mengatakan juga kepada kita, apakah seperti itu juga pemahaman kita tentang Presiden kita Jokowi ini. Kita harus terbuka untuk itu. Jadi kita biarkan jolo satukin taring waktu si Kores, Raja Kores atau Raja Cyrus, ya ini Inggris, bahasa Inggris nah. Cyrus atau Kores atau Cyrus. Jadi arung masih ada cerita taring waktu hati tubuna. Adong masih ada raja. Da belga. Tak pola tadok guarna manang naise. Belga harajawan. Marnipi mi bana sadetiki. Ketu pahopuna. Las rohana. Hampir semua seperti kita juga. Semua kita pasti mau lambe begini neng tu pahoputa las rohata. Alai rajau mebiar. Alai idok di bagasan nipinai alai ikon ibana haduan batuaton ho sian harajaomu. Dia yang akan menurunkan engkau dari tahtamu. Siapa enggak takut? Jito homa. Hola tubuh kaposo-poso dukon ni isuru mapanglimana. Sudi akadak danak nda baru seorang pamate. Ini kan? Apa ya Roma panglimon ibereng masa danak adang 3 au pamate honon. Dinda. Dungi ipasah mai tu sada petani dengan istrinya homa bah pamate hodak danahon dan 3 au nina. Dan petani ini pun dengan istrinya holan dibereng dak danahon ujungnya juga tidak tega untuk membunuh. Pagodang-godang nasi damai, pagodang-godang dungi sahak matu nama gudang ibana, sahak matu nama toras ibana ma na pamatehon opung nanakingani. Jala ini iban si Kores. Nah, itu dia Raja Kores. Raja yang memang sangat-sangat luar biasa terberita, tersohor. Itu ngatongan di Portibion. Pola idok guarna Kores yang agung. Ya, dialah yang mendirikan kerajaan Persia, yang mengalahkan bahkan kerajaan Media, mengalahkan kerajaan Lydia, mengalahkan kerajaan Babilonia, dan dialah yang kemudian seperti kita dengarkan sungunatajah di bagasan Jamita Sedarion disuruh Tuhan di bata upake maho lau manuru hala Israel, hala Jerusalem mulak tuhuta Jerusalem jelas adenai ikon pajong-jongomu bagas joroki sumuang muse buhar songnia teh buhar songoni. Jadi mulut tabereng hamu kamanginang najulu mengula do Tuhan debata di Mesir di negeri asing marhiti-hiti sada na poso na imasi Joseph di sipe saotik heran hita kenapa harus di negeri asing seorang hamba Tuhan dipakai oleh Tuhan cara ini dibatamai nuaing tabereng lo kok bisa terjadi untuk melepaskan orang-orang paluahun hala Israel paluahun hala Yahudi bahasa ikun hala na asing dipakai Raja Kores itu cara Tuhan amangina dan Tuhan memang mengatakan pas masongon trupu ni jamitata songon topik ni jamitata di bagasan sedarion
memang debatado. Debatado na gabi mual ni haluauta. Debatado na gabi sumber keselamatan di hita. Debatado hamo kamang dangarung na asing. Dangarung na asing. Nabuhi paluwaho kita, nabuhi mga lehot tuhita, kahasonanga di bagasan ngulu taon, dangadong na asing. Ima na mula-hula anak kita bigay di bagasan trupuk ni jami taon. Ketika Tuhan Allah mengatakan kepada Raja Kores itu, aku akan mempersenjatai engkau dan engkau akan mendobrak pintu-pintu kerajaan adong di Portibion ninakan, aka gobaran di kerajaan-kerajaan nganime. Aku juga akan memberikan kepadamu kekayaan, supaya dengan kekayaan itu, kekayaan nabuni, do kekayaan napatar, aku akan berikan kepadamu sebagai bohal diho, lau mangulahon, nahudokoni, inna Tuhan debata. Ada di bagi hita hamu kamanginang tabotus ada carita tadi ngotu King Midas. Ini juga berkaitan dengan firman Tuhan ini. King Midas rak dongeng ni hala Junani doi, legenda ni Junani doi, arung tehes ada raja, na macai makasih holi, macai makalomohon asa gudang emas ni ibana. Jadi memang di leon dewa mai itu ibana kemampuane, toy ma, mangului pangiduan mi huleo patuho emas, macai gudang dindakan, ida ma, manangahan na di tiopo, manangahan na di jamaho, ikon gabi emas, dindakan gabi emas masudi. Gabe pitu ni harajaun, pitu ni istana semua menjadi emas. Apapun bahkan bunga-bunga yang hidup pun dipegang menjadi emas. So ini malas rohana. HP Roma buruna kan? Roma buruna. Las rohana mereng buruna. Buruku ihaul gabe emas. Mati. Ya. Dan lalu dikatakan bahwa salah satu raja yang ditaklukkan oleh Raja Kores ini adalah King Midas. Makanya dia mempunyai kekayaan yang begitu banyak, songon nata bigin nak di bagasan terpuhon aka arta nabuninina. Huleo tuho, dohot arta napatar, aka homitan aka napatar, huleo tuho. Luar biasa mangina. Apa biarin majoluda, mulo tatakasi rupani taring waktu Raja Siruson, aisa di hari do disurakon si Jesaya taring Raja Kores. 200 tahun sebelum terjadinya keluaran dari pembuangan Babel, ngadu sirirakonon. Kok bisa? 200 tahun sebelum dia lahir, sebelum dia melepaskan orang-orang Israel dari pembuangan, raja ini sudah lahir. Itu hal yang luar biasa. Allah itu koni mau terasa kita rupani kok bisa begitu ya, kok luar biasa ya. Dungi Roma kita mesti mengatusi ya muka menginang. Bahasa pola harwa gabe songonna ganggu rohata di si. Kenapa kita seperti curiga begitu ya? Bukankah tidakkah kita juga harus mengingat bahwa ingat Jo, Yesaya Bedusia ayat 5 ayat 6. Nang lupa kita di sini, nang marnatal kita tuh kenai. Yesaya bidusa plusada. Na tubuh masa dadak dana sian namar baju. Itu panuri rangon nasian si Yesaya duri. Dungi Yesaya 50 tulu. Disiraku musa disi. Dinubuatkan di sana bahwa anak itu akan menderita demi kita semua manusia. Segala bilur luka-luka kita akan disembuhkan oleh bilur. Itu semua kan panuri rangon. Nah di pasah si Yesaya 700 tahun bahkan 700 tahun sebelum Tuhan Yesus lahir itu sudah dinubuatkan, dan kemudian tahun 700 tahun kemudian tuma Tuhan Yesus seorang maibana di Bethlehem dungi mati maibana di Golgota lau mangulahon sudi akan direncanakan Tuhan debat. Bukankah ini hal yang luar biasa amangina? Kalau kita berpikir secara manusia barangkali kita akan mengatakan kok di luar nalar ya. Alaima di bagasan di luar nalar tadokon, maka Tuhan akan mengatakan asa dibotoho HKBP mampang parapatan audu jauh. Nama jadi hun salu. Itu manginang.
Apalagi mulut tabigi di bagasan trup ni jamita sadarion dinanidot ni Tuhan debata marahiti-hiti siji saya di son hujahajo saya naya mengenangda ayat 5 dot ayat 6 au do Jehova jaladang adong be debata dukon niau huhoho si doho tagan so ditadaho dopi awa ayat 6 asa ditadahalak akan asian habicaran do asian hasudutan na so adong debata dukon niau au do Jehova jaladukon niau dangadong namang ulahon manang dia pi akan nadinggan manang naroa indarohata di bagasan nguluta. Tuhan Allah mengatakan aku yang melakukan semuanya itu, tidak ada Tuhan yang lain. Dan berlaku di jolo ni Tuhan di bataha mo kamanginang namar guar politisme, namar guar dualisme, songon agama Zoroaster di hati hai ketika Nabi Yesaya sedang bekerja pada waktu itu juga sudah ada agama Zoroaster yang mengajarkan ada dua debata. Debata na burju na mengulahon akan nadinggan di ngunu ni joloma. Ala debata na sadanai debata na jukat. Itu ajaran mereka. Dan melawan ajaran ini Nabi Yesaya mengatakan dang holan sada do Tuhan debata, holan au do debata dukon ni au dangadong. Au do si jadi hati uron doho si topa haholomon. Bagaimana ini? Banyak orang ketika membaca firman Tuhan ini, nama dokon audo si jadi hati uron, aku yang menciptakan terang dan aku yang menjadikan kegelapan. Mereka lalu mengatakan, buharo to hodwi, dibatado mabahin hajahaton. Memang kita mengatakan, dang dibata mengulah kejahaton, alai dibata di palowas do hamokamang masa akan napait di bagasan nguluta. Tohori di palos di batado molo masa sahid di pernguluota butata boto dui. Tapi mari kita melihat bahwa semua itu dilakukan oleh Tuhan Allah, barangkali saja adalah bentuk hukuman Tuhan kepada manusia. Gitu kan? Debata nama kaholongi bangsa Israel debatado tong nama ngabolokon nasida tu Babel. Itu nggak boleh kita lupa. Memang kalau saya dari mana dong ngulah saluhunai. Bahwa ketika manusia itu menurut dia, mematuhi dia, mengasihi dia, maka holongi ibana, maka Tuhan akan memberikan berkat kepadanya. Tapi kita pun nggak boleh lupa. Ulah dong naso beruntung tahilala rupani di bagasan ngulu tahun. Amangina, mari kita tetap dapat melihat bahwa itu pun adalah pekerjaan Tuhan. Jadi menangis bisa kita rupani molo makilala orang beruntung di nguluna yang enggak usahlah lupakanlah pikiran untuk pergi entah kemana lah ke Gunung Kidul lah manang natu dia madupani dulu lau marguru siani majalo hamorau nate dengarkan firman Tuhan hari ini holanau do debatain na ibana na mangalehon hati urun manang mangalehon hagola pun. Mang sebaliknya muka menginang, sebaliknya juga anak-anak muda ini. Sebaliknya pun kalau terjadi ketidakberuntungan dalam hidupmu atau masa kegelapan, masa kesuraman, gak usahlah kemudian lalu mencari jalan keluarnya merhiti-hiti namar datui. Gak ada gunanya. Kalau Tuhan belum menginginkan kita mendapat berkat dalam hidup kita, sabar saja berdoa. Tetap setia kepada Tuhan Allah, tetap datang kepadanya meminta dengan kerendahan hati kita. Ima nekutatu sirupani di bagasan turun jamita di bagasan sedarion. Itu termasuk di hamuka manginang buhado hita halak Kristenon bihado hakabipi mampang prapatanon memahami taring otuna masa nuaing di Israel. Tarang itu sopi hamuka mengenang kita harus lebih berhati-hati ya. Semua kita memang tahu sudiru kita maboto memang Israel umat yang dipilih. Ayo lupa kita di perjanjian lama. Di perjanjian lama Yohanes Pembaptis pernah marah kepada orang-orang Israel ketika mereka seperti menyombongkan kami ini keturunan Abraham.
Dan Yohanes Pembaptis mengatakan kepada kalian, pasti gijang rohamuna, ala peparan si Abraham. Orang lupa hamuna ada siap betua pe ini kan? Kita tahu kan itu. Kita tahu itu. Siap betua pe bodoh di bain. Enggak bi peparan si Abraham. Mau lomorohan Tuhan debata. Tadi untuk perporangan orang ini. Emang sudah kita mau kamanginang merasa marah lah. Ketika orang-orang Hamas itu menyerang Israel pada hari Sabat pula gitu kan, lebih gudang namate, macam gudang namate. Alay amanginang dang bui dohonot tama dari perspektif Kristen kita harus mengatakan dari perspektif firman Tuhan pada hari ini dang bui kita membenarkan ketika Israel pada satu ketika mengultimatum, semua orang yang di Gaza keluar karena kami akan membumi hanguskan. Dan buya mangina. Kita harus selalu mengatakan bahwa semua peristiwa dalam kehidupan kita ini semua sudah diatur oleh Tuhan kok. Tiap langkahku diatur oleh Tuhan. Semua langkah kita diatur. Bahwa kita berjalan dengan gagah, dengan tegap. Songonau nati nadamuna najulu dakota marang na arung tapi mana da'au. Najulu ketika masih suka marjamita di gereja ini mamukasian restuhi tatahe amang sinura masih di sini. Saharudin wae ngaikon nangeng merdala nau. Alan saya takut tersandung atau apalah, enggak melihat tangga begitu ya. Saya harus mengatakan semua tiap langkahku diatur oleh Tuhan. Tuhan kok yang menentukan semuanya. Bahwa saya punya cucu sekarang 5. Dulu belum ada, masih duli-duli tadahmuna julu. Semua diatur oleh Tuhan. Dan ketika saya pernah di bypass pada tahun 2019, blok. Itu pun harus saya katakan. Itu diatur oleh Tuhan. Juga ada bypass orang ngamatera, dan berengomuna be. Semua amangina. Semua perjalanan hidup kita diatur oleh Tuhan. Yang sekarang nak sonaris ikon siu laut taholanido rupanya. Jangan pernah meninggalkan dia. Ketika kita meninggalkan dia, maka ini dia kita sudah kehilangan sumber keselamatan itu, sumber berkat itu. Tetapi setiap kita selalu dekat kepada Tuhan, terus jono tibana rupanya, maka kita bisa berharap bahwa Tuhan akan menyertai kita. Madongani aka yana kota, madongani aka pauputa, aka generasi muda yang rupanya. Asanggiat lam tu denganna pernguluta hamuka menginang. Di bagasan perdalan nguluta roh Tuhata Yesus Kristus. Di pergugu Tuhata maita. Anu jahahum sei jauda turpuon baca amang bagus sekali. Dia saya 45 ini baca lagi nanti di rumah. Asal tatu si dalam buita pedumudu rupani bahwa memang nubuatan itu apa yang terjadi di dunia ini adalah sepengetahuan Tuhan Allah dan akhirnya tujuannya semuanya juga adalah untuk kebaikan kita. Itu memang sakap ni Tuhan debata tu kita saluhuna. Amin. Mulai ate morhana bi hali Tuhan. Naput begihon hatami Tuhami di bagasan permingguan nami sedarion. Nai palingoton hami Tuhan gudak situ tu cara di baik ko di perdalanan ninggulu nami nasohatu sakami. Ele saluhuna di baik ko di Tuhan lau patuduhon hadibataomu Tuhami. Patuduho dirim Tuhami. Jala patuduho Tuhami gudang akalas ni roha. Akapasu-pasu di bagasan perdalanan ninggulu nami on. Bai ma Tuhan lam huat tusihami hatami jala lam huhanguluho kami. Hodo tutu debata nami. Hodo nama no pahami. Hodo nama mudu-mudu ngulu nami. Hodo napalwason hami sipata medebu tu bagasan persahiton. Alaihu bir kami nahud ropa malupuk kami. Maddauni hami. Hodo debata nami napalwas hami sipata matinggang. Sipata tangis. Sipata mamereng hamatayani masa dihumalia kami. Alehodo laos Tuhan nami na pajongcokon hami. Jalan na paingoton hami mengko masa do hamatayan alai
kejupang dohanguluan marhiti-hiti hamatiani alani Yesus Kristus Tuhan nami. Mulia temurhan nami di hali Tuhan, saluhu nama cadinggan di baiko di bagasan ngulu nami. Lama jari mahami Tuhan, lau makaholongi ho di bagasan ngulu nami. Rak doa aka yang nakon nami, rak dot aka bahupu nami Tuhan. Luas hamir sonang-sonang di bagasan perdalanan di ngulu nami. Menadaho Tuhan, ganu pari. Saat dia memahami Tuhan di bagasan minggu na mangihut, dia kaulau nami, menangah penahula hami Tuhan, mulai di luar sodo pihai mangulahoni, pasu-pasu ma, asa marhiti-hiti Tuhan taruli hami, dia kena rikot di bagasan perdalanan di ngulu nami. Saat dia memakai anakon nami, akapahupu nami, di persekolahan nasida, di perkarejuan nasida Tuhan, pasu-pasu jalan tugu-tugu manasida tokdong. Hubung kami di bagasan tangyang nami, kadongan nami, na di bagas persahiton. Manang na pihak di jabu, manang na di rumah sakit nuay, manang na romar minggu sa dari Tuhan, mabuan sahina lau mananginangi hatam na badiay. Tuhan leho maha malumun. Pasu-pasu kami sa luhuk na Tuhan. Leo mahahi pason nami toktong marhite-hite si panganon, do sinumon nami, do udara na huhirup pami, nang pe ngaliling dang roh udan Tuhan, jalan mace kotor ninna udara ona, ali asi maruham dihami Tuhan, pasu-pasu masaluhu na udara yang kami hirup, memberi kami kesehatan juga Tuhan. Saat di homba perdalanan di bangsa nami Indonesia on, pasu-pasu presiden nami, do kabinet na, pasu-pasu sudi aka aparat keamanan, bema Tuhan bui marsonang-sonang kami, menalpuhot tahun 2020, jalan mau masuk kami itu tahun 2024 Tuhan, patu pau nami pemilihan umum, Tuhan bahen ma di tahun ini kami bui majalo pasu-pasu siako, akan dinggan siako, dang bencana Tuhan, alani hagut turun na bui masa, saat di homanang portibion Tuhan, buat kami di bagasan yang nami Israel namar porang nuai, Ukraina do Rusia pe Tuhan, songoni musi aka bangso na saya menguji coba aka senjata-senjata nuklir di hati haon, asi maruham Tuhan saat tangamu maham saluhuna, leo madihami Tuhan portibion na go dohot hadameyon, alani asi do tolong di roham Tuhan, sehoma na merubah roha pikiran ni akan na jogal na karas Tuhan, dia kepanggonggomi pemimpin-pemimpin bangsa, luas ma todim to di porbadia mangula di roha nang pikiran na sida, lau mabuan sudi tu bagasan hadameon songon nasi nakapan mi. Mulia temurhan nami Tuhan, jalo matang yang nami nahu sobahu kami, marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tajalo mahatani Tuhan, tamar hiti-hiti eda nomor 757 laos tapasaha do peliata na mangihut.
tatangnya aku mapeliata. Ale di bata amanami na di banua gijang hodo harorowan salhu silehulehon na dinggan doho nasa ulibasa na mauliutus upasatami masian na nilehon mitu hami pelian nami tuho say jalo mai gebe uap na hucus di julom pasu-pasu mai jala ramoti asaha parse kami pelianon patibulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhai marohanami marhiti-hiti atau dim asalam mutadahami gudang ni silehon-lehon mitu hami asalam girgirhami merdok mauliati tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin. Manami na di banua gijang say pinarbadia maguarmu say Roma harajaonmu say saut malomo ni roham di banua tongawon songon na di banua gijang lehon matuhami sedarion hanguluan siapari say sama dosa nami songon panisa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami unak kami togihon tu pangujunan palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batama ho. Disodakon Tuhan di batama buhina tuho jala asi maruhana midaho. Didopakon Tuhan di batama buhina tuho. Jala di pasaurohon ma damena tutodim. Oh